Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye eb' li neke'awab'ejink reheb' li maawa'eb' aj paab'anel. Jo' chanru naq li Qaawa' Dios kiwank chaq sa' xyanqeb' li xtenamit Israel naq nawank sa' xyanqeb' laj paab'anel. Maare li xpaaltileb' ajwi' chaq eb' li tenamit Israel, li Iglesia, neke'xb'aanu ajwi' re anaqwan. Moko tooruuq ta chixyeeb'al naq laa'o naqaq'axeb' sa' xnimal li qapaab'aal, sa' li qatiikilal. Ink'a'. Li qach'ool anaqwan toj junnaqik rik'in chaq li xch'ooleb' li xtenamit li Qaawa' Dios najter. Li tenamit Israel kixpatz' jun li x'awab'ej ut a'in kik'amok re li tenamit chi xjachb'al rib' rik'in li Qaawa' Dios yoo chi numtaak li xmaa'usilaleb' chiru li Qaawa' Dios. Toj reetal naq li Qaawa' Dios kixkanab'eb' li xtenamit re naq te'k'ame'q chi preexil aran Babilonia, re xq'usb'aleb' re naq te'xk'e reetal naq xe'xkanab' xtaaqenkil li tiikilal ut li xb'e li Qaawa' Dios. Kach'in chik ma jo'kan ajwi' ke'xk'ul li Iglees eb' li xb'eenileb' laj paab'anel, us ta ink'a' wankeb' jo' li maawa'eb' tz'aqal aj paab'anel, naq li qawa' Constantino kiwulak sa' li wankilal, kipaab'ank ut eb' laj paab'anel sa' li hoonal a'in ke'saho'k xch'ooleb' xb'aan naq kiraqe'k chi kanan li taaqeek ut li kamsiik sa' xk'ab'a' li paab'aal. Cho'q reheb' a'an, a'an jun xnimal ru rosob'tesinkileb'. Ab'anan, li Iglesia kixk'oxla naq ink'a' raj tixkanab' chi nume'k li hoonal a'in sa' li wankilal li yoo xsik'b'al naab'al chik li k'a'ru us ka'ajwi' cho'q re. Ke'wankje'k li ch'a'ajkilal ut naq li Iglees kixk'e reetal naq ink'a' taaruhanq chixk'uub'ankil ruheb' li ch'a'ajkilal a'in, ke'xpatz' re li qawa' emperador a'in naq taa'okenq re tenq'ank. Timil timil naq li wankilal a'in ki'ok chixk'eeb'al rib' chi nawe'k, li Iglees kixkanab' li awa'b'ejink chi ok chixch'ikb'al rib' xk'uub'ankileb' ru k'anjel sa' li paab'aal, ut naq ak xch'ik chi kanan rib' li wankilal a'in sa' li paab'aal, kipo'e'k ru chixjunil. Kama' tz'aqal li ke'xk'ul chaq li tenamit Israel. Naab'aleb' li hoonal li jwal ra li xe'xk'uliatq chaq naab'aleb' reheb' li poyanam, kichalk sa' xk'ab'a' naq li Iglesia kixjunaji rib' rik'in li wankilal ut ke'xb'aanu xninqaleb' ru ut xuwajel maa'usilal sa' xk'ab'a' li paab'aal. Jo' naq li tenamit Israel ke'ok chi xloq'oninkileb' li jalanil yos ut eb' li awab'ej toj reetal naq ke'po'je'k li xch'ooleb' xb'aan naq neke'rataw wankilal, neke'rataw naab'al li xb'ihomaleb', naab'al li k'a'aq re ru cho'q reheb'. Li Iglesia timil timil naq ki'ok xb'aanunkileb' na'leb' li moko xk'ulub' ta raj xb'aanunkil, ke'ok chi xb'aanunkileb' re jo' naq nak'anjelak chaq junaq li wankilal. Naab'aleb' reheb' li tz'aqal aj paab'anel ke'kamsiik xb'aan naq ke'ile'k xiwxiw cho'q reheb' li Iglesia ut li wankilal. Sa' naab'al na'ajej, anaqwan ajwi', naab'aleb' laj paab'anel li neke'xk'ul rahilal. Ut a'in, at was wiitz'in, yal xtiklajik chixjunil li k'aru yo chi chalk. Li maa'us aj winq maajunwa taasaho'q sa' xch'ool rilb'al chanru naq li paab'aal yooq chi xhirb'al rib' jo' jun li iyaj sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och'. A'an wankeb' laj k'anjel chiru li naroksiheb' re naq te'xyal raj xramb'al. Ab'anan, at was wiitz'in, li raatin li Qaawa' Dios aajel ru naq taawulaq sa' xxikeb' chixjunileb' li poyanam. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.